sevgiler, 46 günde TRT Türkçe kampının 34. gündeyiz ve bugün yazım kurallarında aynı zamanda 3. gündeyiz. Bugün sayfa 73'ü açıyoruz. Burada ayrı ve bitişik yazılan kelimeler ki çok önemli. Buradan 2 sorunun gelme ihtimali çok yüksek. Yani yazım kurallarından 2 soru geliyor ama mesela 2023'te olduğu gibi belki de 2 soru yine buradan gelecek. Çok önemli. Bu kamp kitabından devam ediyoruz ve sizlere özelim var. Ödevi en başta söylüyorum. En sonunda değil. Bugün evde kimse olmadığı için arkadaşlar güzel bir şekilde akşama kadar ders çalışmak istiyorum. Bilgisayarımı aldım, not defterimde aldım bacım. Hemen dersin başına oturdum. Başka bir işimiz mi var? Hayır tabii ki de. Allah'tan bugün Umay yok. Başımın ağrısı kesildi yani birkaç saatliğine. Gerçi akşama doğru Umay gelir yine başım ağrımaya başlar. Umay'ı bir görseniz o kadar çok tatlı ki onun o yaramaz hali, onun o ağlaması, o tatlış haliyle bütün her şey gidiyor yani arkadaşlar. O yüzden gülü seven dikenine katlanır hesabı. Biraz ders çalıştıktan sonra arkadaşlar acıktım. Makarna suyu koyacağım. Makarna pişene kadar şöyle bir geçen hafta Yalı Çapkını'nı pek dikkatli izleyememiştim. Yarım saat bir Yalı Çapkın'ı izleyeyim. Kendime böyle bir kaçamak yapayım arkadaşlar. Anam bu Yalı Çapkını iyice saçmaladı yani. Tabii ki de bir diziye bu kadar önem verilmez ama arkadaşlar arada bir sosyalleşmek falan gerekiyor diye düşünüyorum yani. Bana lütfen kızmayın bu konuda. Dersimde çalışıyorum, dizimde izliyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Annemgil misafirliğe gitti. Yengem Esma, Melisa misafirliğe gittiler arkadaşlar. İlayda'nın da midesi bulanıyormuş. O yüzden bugün okula gitmemiş. Tuba yengem de gitmeden önce bana tembihledi. İlayda'ya git bak arada falan filan dedi. Gidelim bakalım İlayda ne yapıyor. Onu kontrol edeyim. Ondan sonra biliyorsunuz ders çalıştım az önce. Acıktım. Kendime makarna pişirmek istiyorum. İnternette bir tane makarna tarifi gördüm. Çok güzeldi. Onu yapmaya çalışacağım. Umarım güzel olur. Kedişler, ne haber? Dünden beri yağmur yağdı arkadaşlar. Karla karışık. Ay dün birisi şuraya laf yapmış. Kız ne yapacaksın sen buradaki pasakiri bacım? Biz zaten zamanı geldiğinde temizleriz yani. Şu an benim bir sürü derdim, sıkıntım, ağrım var. Bir de burayla mı uğraşacağım? Şey yazmış. Manalı boş ver, şu evin yanındaki pasağı temizle yazmış. Hayret. Tuba yengem de soğanlar büyüsün, haftaya Kazım geldiğinde kısır yapacağız dedi. Allah'ım mitik şarkısı yine başladı ya Rabbim. İlayda da masasını koymamış, bazılarını söyledi ya. Çocuk tinerden bayılır falan filan diye. Vallahi arkadaşlar hiç kokmuyor yani. Bakayım, hiç kokmuyor. Gayet de güzel oldu. İşte kaç gündür böyle bir kurusun, ondan sonra içeri koyacak diye şey yaptı. Tam anlamıyla kurumuş galiba. Kokusu da yok. Neyse İlayda'ya bakalım. Ne yapıyor, ne ediyor. Ondan sonra yemeğimi yiyeyim. Derse tekrar devam. Kız. Annen hastayım diyordu da. Ev mi topluyorsun? İyi misin yani? Annen kontrol edilaydı da. Yemek ne yemedin mi? Ben makarna pişireceğim de yiyeceksen gel. Vallahi yapayım çağırayım mesela. Emin misin? İyi geldim bile. İyi o zaman haydi ben gidiyorum eve, ders çalışıyorum. Hadi görüşürüz. Çıkayım. Hala midem bulanıyor diyor arkadaşlar. Ay terliğim yaş oldu. Aman ayağım yaş oldu. Suya bastım yanlışlıkla. Hava böyle sanki ilkbahara giriş havası gibi. Bakın bunu buradan atmak çok zor arkadaşlar. Şimdi burayı traktörü getireceksin. Ondan sonra hani bir günüm gidecek benim zaten. Benim bir sürü işim var. O yüzden şöyle bir yaza doğru gelsin. Temizleriz yani. Şu an bizim için fazla görüntü kirliliği yok burada.
Yengem de külleri döküyor. Yani kışın illa ki buralar batıyor. Yaza doğru böyle işimiz azaldığında her şeyi güzel bir şekilde yaparız yani. Öyle kötü yorum yazmanıza gerek yok. Neyse gideyim makarnamı yapayım. Güzel bir şekilde yemeğimi yiyeyim. Ondan sonra tekrar dersin başına oturayım. Geçen kuzenimle gittiğimde arkadaşlar çok güzel bir tane makarna tarifi verdi. Birkaç gün önce de internette görmüştüm. Onu denemeye karar verdim. İlk önce soğanı güzel bir şekilde robottan geçiriyorum arkadaşlar. Domatesi de geçiriyorum. Soğanı yağda kavuruyorum. Salçayı, ondan sonra baharatları, domates rendesini de ekliyorum. 2 yemek kaşığı salçayla birlikte makarnayı güzel bir şekilde böyle bulgur kavurur gibi kavuruyorum. Ondan sonra kavrulduktan sonra arkadaşlar sıcak suyunu ekliyorum. Böyle kendi halinde demleniyor. O kadar çok lezzetli oluyor ki size anlatamam. Herkes ama herkes denemeli bence bu tarifi. Yemeğimi yiyeyim birazdan arkadaşlar. Ondan sonra tekrar dersin başına oturacağım. Dediğim gibi evde kimse olmadığı için o kadar çok rahat ders çalışabiliyorum ki. Öyle bu kadar. Bu arada Melisa Gil dediğim gibi misafirliğe gitmişlerdi. Bana hediye almışlar arkadaşlar. Tren yoldan almışlarmış. Kargo da gelmiş Aksaray'a. Esmagil kargoyu almış. Bakalım hediyem neymiş. Esmagil gelsin, o hediyeyi de göstereceğim. Çok merak ediyorum. Esma dün birazcık ipucu verdi. Senin eski olan bir şeyi yeniledik işte falan filan dedi. Bakalım gelsinler, ne almışlar çok merak ediyorum. Ayakkabım diye sordum. Hayır dedi. Ondan sonra sen bozuk dedi, işte seninki dedi. Onu yenilettik falan filan dedi. Birazcık tahmin edebiliyorum ama ne olduğunu bilmiyorum. Gelsinler hep birlikte görelim bakalım ne almışlar bana. Sizinle birlikte yemeğimi yiyeyim arkadaşlar. Makarnam pişti. Hemen geliyorum. Neredeyse zaten her videomda söylüyorum arkadaşlar. Burası ufak bir güneş aldığında hemen ısınıyor. O yüzden ben bazen burada da çalışıyorum. Yemeğimi bazen burada yiyorum. Makarna o kadar güzel olmuş ki arkadaşlar. Vallahi herkes denesin bu makarnayı. Çok da güzel olmuş. Dün bana çok güzel yorumlar yazdınız. Hepinizin yorumunu gördüm ama cevap veremedim. Dün o kadar çok yorgundum ki. Ama bugün işimi bitireyim arkadaşlar. Teker teker oturup hepinizin yorumunu teker teker cevaplandıracağım. Yani yorumculara ben hak veriyorum. Mesela ben de birisine yorum yazsam, bana cevap vermese ben üzülürüm yani. Böyle sanki kendimi değersiz gibi hissederim. O yüzden hepiniz haklısınız yani. Yorum yazarken illaki karşılık verilmek zorundadır diye düşünüyorum. Normalde salçalı bir şey yedim arkadaşlar, midem bulanıyor. Ama bu son zamanlarda bende reflü vardı biliyorsunuz. Son zamanlarda sanki böyle bayağı bir azaldı yani. Midem falan böyle bulanmamaya başladı. İnşallah Allah'ım ne olursun ya Rabbim şu gitsin yani bu hastalık, hiç istemiyorum. Böyle her sabah olduğunda dişimi falan fırçalamak zorunda kalıyorum arkadaşlar. O da beni çok rahatsız ediyor. Ama şu pin değişim bitti artık. Çok şükür her şeyimi hallettim.
Bir tane de şey vardı. IBAN'ı ekleyip ondan sonra IBAN doğrulama şeysi vardı. Kodu gelecekti. O kod da geldi arkadaşlar bugün. Onu da hallettim yani. Komple işim bitti. İnşallah bir problem olmazsa bu ayın 22'sinde ben de YouTube paramı almaya başlayacağım yani. Tabii ki de ben hayatımın sonuna kadar böyle YouTube'dan kazanç sağlayacağımı düşünmüyorum yani. Ben böyle çalışmak istiyorum. Ve tabii ki de üniversiteyi kazandıktan sonra kendi işimi yapacağım yani. Arada da YouTube çekerim yani. YouTube ek gelir olur. Ayrıca artık devir sosyal medya devri yani. İnsanlar sosyal medyadan kazanıyorlar herkes. Böyle pek fazla şey yapan yok diye düşünüyorum. Birkaç kişi yazmıştı ne yapacaksın parayı, ilk parayı falan filan. Dediğim gibi arkadaşlar zaten ben bu kanalı eğitimim için açtım. O yüzden bir miktar para koyacağım her zaman sürekli. Okul açılana kadar o para biriksin. Ondan sonra geri kalanı ihtiyaçlarımı tabii ki de alacağım yani. Bir sürü ihtiyaçlarım oluyor. Ayrıca bir de yengemle anneme söz verdim. Onlara birer hediye alacağım arkadaşlar. Yengemle annem beğensin bakalım. Hediye aldıktan sonra da sizlere gösteririm. Zaten YouTube ayı 22'sine para yatıyor arkadaşlar. 22'sine birkaç gün kaldı işte 2-3 gün falan kaldı. Ondan sonra ben siparişlerini veririm yengemle annemin ne istiyorsa. Onlar gelsin onları da gösteririm. Öyle yani ben böyle bir uğraş içinde olmayı çok seviyorum. Hani böyle boş oturmayı hiç sevmiyorum. Mesela önceden YouTube kullanmıyordum, TikTok kullanıyordum. TikTok'tan para kazanmaya çalışıyordum, kazanıyordum da. Ondan sonra TikTok'u bıraktım, YouTube'a başladım. Gayet de şu an iyiyim yani. O yüzden dediğim gibi aile evindeyken böyle boş oturmak istemiyorum. Bir yandan para kazanıp bir yandan da ders çalışıyorum. O yüzden ikisini de aynı anda yürütmeye çalışıyorum. Çok da güzel oluyor. Bu kadar. Beni desteklediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Konuşamadım da. Ayrıca annemin takipçileri lütfen bana da abone olun yani. Annemin takipçileri beni izliyorlar ama hiçbir şekilde abone olmuyorsunuz. Şu an 3500 abonem var ama bir 4000 olamadık yani. Bir aydır 4000 olamadık. Canınız sağ olsun. Belki de beni sevmiyorsunuzdur. Belki de bazılarını seviyorsunuzdur ama desteklemiyorsunuzdur. Dediğim gibi canınız sağ olsun. Yine de çok teşekkürler. 3500 takipçi. Az bir takipçi olduğunu düşünmüyorum yani. Böyle sıfırdan başlayıp da hemen yükselen insanlar yok. Neyse yine çok konuştum ben. Yemeğimi yiyeyim. Dersime başına oturayım. Ondan sonra Esmagil gelsin. Bana ne almışlar hep birlikte bakalım arkadaşlar. İlayda'ya da söyledim gel beraber yemek yiyelim dedim. O da midem bulanıyor dedi. Yemem dedi. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar Melisagil hala gelmediler. Zaten Aksaray'dan köye gelmek zulüm yani. Eğer araban yoksa pelli perişansın yani. Onlar gelene kadar ben de Airfryer arkadaşlar patates sürdüm. O kızara dursun. Hasan da okuldan geleli 1 saat falan oldu. O da abi ben top oynamaya gidiyorum dedi. Dışarıda futbol oynuyorlar arkadaşlarıyla beraber. Onlar gelene kadar böyle kahvaltı turu bir şeyler hazırlayayım. Ondan sonra çay koyayım. Patlıcan var. Patlıcan kızartayım. Patates de kızarta dursun. Kızara dursun daha doğrusu. Ondan sonra bir de çay demleyeyim. Akşam da menüyü öyle kapatalım. Annem gelmeden önce soba kovasını değiştirdim. Evi barkı biraz böyle topladım. Değerli toplu. Anam susu. Bir video çekiyorum. Bu. Neyse arkadaşlar ben gideyim. Kahvaltı turunu hazırlayayım. Evdekiler gelsin kahvaltı yapalım hep birlikte. Vallahi bana ne hediye almışlar nasıl merak ediyorum. Gelsem de görsem yani. Söyleyin diyorum söylemiyorlar. Söyleyin diyorum söylemiyorlar. Bakalım birazdan gelecekler. Neymiş bana aldıkları hediye. Umay'ım. Aşkım. Çocuğun çorabının tekini iple düşmüş. Baktıydım ayağımda çorap yok. Şuradan çıktık ya. Sabah belli nasılydı? Siz evde yoktunuz ya. Kızım. Vallahi nasılydı? Kempazelik diz boyuydu bu. Nasıl sessiz sedasızdı. Umay yordu bizi ya. İyi gezdik de. Ama haberin var mı gezdik? Şuradan gideyim. İlayda bir bağırdı. Orhan diye. Orhan içeri dıktı gittiler. Nereye gitti bilmiyorum. Ne yaptınız? Ne yapalım? Gezdik. Ay bir de Cemal'in ahıra girmeden
İleride içeride. Aman çocuğuna gezmeye gittilmez öldük. Ay hiçbir gideceğim demez. Bir de Selda'nın şeye gittik hastaneye. Dişimi çektirdim. Anne dişi çekti. Her şeyimiz tam. Her şeyimiz tam. Abu Melisa patlıcan kızarıyordu koş. Yiğitimin dişi yağsıydı. Anam ne olayım dişim çürükleri sebepler hürgeçler. Anne gitsin geçme. Tüyler diye bak hele zabanı Anam bu Esma'da iyice durun. Ben zobanın kovasını değiştirdim de dayakmadım. Hadi görüşürüz aşkım. Yalnız kapatacağım ne gitsin? 45 yaşında daha olmadı. 45 yaşındayım. Canım. Tamam gelince yaparım. Yemeğimi yiyeyim de açayım öyle. Şöyle geçelim bakalım. Şöyle geçiyoruz. Kız patlıcan yanacak anam yürün. Patatesle patlıcan zaten böyle kahvaltı türü. Çayla ne içelim dedim ne arayayım. Götürlen sana hediye. Ay kulaklık. Bana mı aldınız? Evet sana siyah aldım öyle beyaz. Ay. Sana beyaz aldım. Beyazın da hoşuna gitti. Ben onu aldım. Benim kulaklığım da eskiydi. Dedim ya sana. O zaman sen beni çek de ben şey yapayım, açayım. Daha şeyli olur diye düşünüyorum. Bu benim arkadaşlar eski kulaklığım. Bunu ben 2,5-3 yıl önce falan almıştım herhalde. Bayağı oldu, bayağı bir eskiydi. O zamanlar 60 mı 40 TL aldırmış. Kaç lira olmuş bu? Valla bilmiyorum ki ikisini aldı da Esma. Ucuz aldı ama. Esma almış arkadaşlar. Melisa ile bana hediye almış. Melisa'nınki şöyle beyaz. Şu arkadaşlar benimki. Bu arada ben beyaz kullanmazdım. İki kendim beyaz almıştım. Yo zaten biri beyaz biri siyahtı. Ben diyordum siyah takarım diye. Ondan sonra beyaz hoşuma gitti. Ay şükür. Ders benim- çalışırken size lazım Aynen oluyor. çok lazım oluyor. Bu benim bayağı eski Onu da kulaklığım. atma da Hasan belki takar neyim der. Zaten Hasan'a vereceğim bunu. Şu da bantlı ya. Şurası çıkıyor hemen arkadaşlar. O yüzden ben de şey yaptım. Nasıl çıkıyorum? İyi, yakın mı çıkıyorum? Çok güzel valla kamera müthiş. İyi değil mi? Daha sen şevet mi? Daha sen şevet mi? Benimki de bu işte. Ben de beyaz beğendim rengini. Da bu da Kazım'ın olsun dedi Esma o zaman. Teşekkür ederim. Rica ederiz. Hiç gerek yoktu aslında. Yo Sağ olun. ikiliymiş. Baktık ki senin de Benim kulaklığın kırıkmış. İkili alalım dedik. Bu kulak bayağı ses çıkartıyor dışarı. Olsun. Ya böyle toplum içinde dinlenilmez bu kulaklıklar ama böyle evde ders çalışmak için, müzik dinlemek için ideal. Ben yola giderken takıp gideceğim. Yok anam ben otobüse bundan bir kere bindim de nasıl son ses müzik dinliyordum. Yanımdaki arı şöyle dürttü beni. Uzun yolculuğa gidince mi? Ben de ne bileyim kulakta ses çıkmıyor zannettim. Nasıl müzik dinledim aleyladik ki. O sefer olsa bari falan. Arı şöyle dürttü. Şöyle etti ondan sonra çıkarttım. Pardon. Ondan sonra işte kulaklığınızın sesini biraz kısar mısın ben de? Okey dedim. Sonra bir baktım çok ses geliyormuş. Dışarıya ses veriyor zaten canım. Ezan okunuyor. Vallahi zobamızda teşhir değilsek nasıl iyi olur. Bir şey diyeyim mi? Bizim soba hiç canlı yani. Allah Kışın- geldim geleli donuyorum burada Kışın benim. bu sabah hiç yanmıyor. Bu arada ben o elektrikli ısıtıcı soba var ya. Onun ayaklı bir şekilde almamıştım arkadaşlar. Ben de gittim Trendyol'dan 160 liraya uygun bir tane ayak buldum. Ondan sonra onu sipariş verdim. Biliyorsunuz balkonda ders çalışıyorum ama orası bazen soğuk oluyor, bazen de ılık oluyor. Havalar soğuk olduğunda ısıtıcı takıp orada çalışacağım. Burada hiç çalışamıyorum. Masam bile sallanıyor. Bakın göstereyim masamı. Zaten görünüyordu ayağını yamuk Ellerim oldu. gibi yamuk, ayağı da şey yani arkadaşlar sallanıyor. O yüzden doğru dürüst bir masa değil. O yüzden ben de dışarıda yemek masasında ders çalışıyorum. Gerçi Esma da orada çalışıyor. Neyse kahvaltılık hazırlamıştım zaten ben. Patatesi kızarttı airfryer'da. Bir de patlıcan kızarttım arkadaşlar. Onu da göstereyim ondan sonra yerim kapanışımda öyle yaparım. Hasan yapma oğlum bak lütfen ya. Ne yaptı ki? Neyse şurada acı soslu hem da yiyelim ana. Yok. Yok mu acı sos? Çürümüş birisi. İçine yok. Patates de şöyle airfryer'da kızardı arkadaşlar. Ne? Vallahi ben orada bir video çektim ondan sonra ders çalıştım. Birazcık ortam dağınık olabilir. Biraz mı yoksa bayağı mı? Koymam lazım zaten. Tamam kızarsın. Melisa gel şu sineği tamamla. Kızarttığım patates de şey yap Esma. Versene mi? Neye? Ağzına.
Kız ben evi bir şey diyeyim mi? Siz bana evi çek mi dediniz siz? Ben hiç çekmedim evi. Melisa, sen evi bana çek mi dedin? Hayır. Evini ev çekmedim ben yavrum. Hiçbiri. Hiçbiri ben dokunmadım. Elektrik koymuşsunuz gitmişsiniz, ben de onu yaptım. Bayağı. Adı ne? Yarın bura aynı evi gibi. Mağaza, bu ne böyle? Havada karardı arkadaşlar. 2 gündür aralıksız yağmur yağıyor. Galiba yarın hava güneşli. Hava durumuna baktım ben. Mesela benim ruhum daralıyor. Şu çamaşırları topla lütfen. Kuruduktan sonra. Dök bacım. Allah'tan airfry var, yoksa bir sürü patatese yağ giderdi. Tam bizim aile boyunda doğramaz. Değil mi? Şu an sanki patatesi biraz yakmış gibiyiz mi? Bana öyle geldi. Ama patlıcanı. Aşkım şöyle yap. Tamam. Patlıcan öyle iyi olmuş. Koyaydı patlıcan da ama Bak hiçbir şey yok orada şu an. De yok. Kaşık var mı? Şunu alayım. Neyse arkadaşlar. Bize afiyet olsun. Bizim evimizin o sofra çırpılı değil galiba. Ha bu. Uyuyorsunuz ya. Ne yaptınız orada? Adamın dişini çöktük. Sofrayı yapayım da çırpayım geleyim ben arkadaşlar. Evet efendim, sofrayı alıyoruz. Böyle çırpıyoruz. Aşağıda komşu falan otursaydı olurdu. Ama öyle bir derdimiz yok. Evet, her güzel şeyin bittiği gibi Onur Atahan'ın da videosunun sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Kendinize çok çok dikkat edin bacım. Kanalıma abone olmadan, like atmadan, bolca güzel yorumlar yazmadan geçmeyin. Bakın, izliyorum, görüyorum. Hele ki annemin takipçileri. Bana destek olmuyorsunuz, bak görüyorum ben. O kadar insan izliyor, 15.000 insan izliyor. Kız ne var sanki şöyle bir abone ol butonuna şak diye bastığınızda şu Onur Atahan birazcık şöyle bir 4.000 falan olsa yani. Nedir? Ben sizden destek bekliyorum. Ben sizden böyle bir şey istemiyorum. Sadece destek bekliyorum. Anladınız mı? Ya elinizde telefon var, tablet var. Bazılarının televizyonunda da YouTube'da abone olma bölümü de var. Bizimkinde öyle mesela. O yüzden sizden ricam arkadaşlar yani. Abone ol butonuna basmak çok zor bir şey değil. Lütfen. Her kanala destek olun. Bir şey demiyorum. Herkes kendi çapında bir şeyler yapmaya çalışıyor. Ama ne bileyim yani böyle görmüyor musunuz yani uğraşımı ya da böyle bir şeyler için çabaladığımı görmüyor musunuz? Bence görüyorsunuz. O yüzden rica ediyorum arkadaşlar, abone olmadan geçmeyelim. Lütfen beni kırmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok çok dikkat edin. Yarınki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.